Niscaya melebihkan oleh Allah kepada dia sifat takabur. Sifat takabur dan kreueh até. Kon hanjeuet meungon ngon raja, bèk salah muphom para hadirin sekalian. Nyoe meungon ngon raja, tuboh-tuboh, até-até jok raja, nyoe nyang ancô. Nyang keujeuet watèe neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-ulama'u umana'ur rusul ma lam yukhalitu sultan wa lam yadkhulu fid dunya. Wa idza khalatu sultan wa dakhalu fid dunya faqad khanur rusul, fa'taziluhum wahdaruhum." Ulama itu adalah kepercayaan para rasul selama tidak bergabung dengan sultan dan selama tidak mengejar dunia. Apabila mereka bergabung dengan sultan dan bergabung dengan dunia ataupun mengejar dunia, mereka telah mengkhianat para rasul. Maka jauhkan olehmu akan mereka ulama tadi dan takuti olehmu kepada ulama tadi. Para hadirin sekalian. Hadis nyan, meunyoe salah cok muphom sangat membahayakan. Bahkan lôn peugah meunan. Kon semata-mata ulama bergabung dengan sultan dikatakan ulama dunia ataupun ulama su. Dua boh kayèe. Dua kayèe kata Rasulullah. Mereka bergabung dengan sultan. Tujuan bergabung dengan sultan ingin mencari dunia, ingin mencari kemegahan. Artinya, tuboh até ka geujok keu raja. Tapi meunyoe tuboh mantong geujok keu raja, até hana geujok keu raja, tujuan untuk menasihat raja, itu belum dikatakan ulama su ataupun ulama dunia. Nyoe uroe nyoe bak FB, bak Facebook, bak media-media YouTube, peuék dum ceramah-ceramah singkat ataupun pidato-pidato teunak ulama, kheun ulama. Hana ulama akhirat lé meusaboh, thang-thang watèe tadeungoe apa gam pidato nyan lam YouTube ataupun lam FB. Huköm hana muphom. Hadis hana muphom. Beudôh jak kuprak-kuprak deuh kheun ulama, teunak ulama. Baru dikatakan ulama dunia ataupun ulama su adalah bagaimana beumuphom, kiban definisi, kiban muphom ulama su, ataupun ulama dunia, ataupun ulama su, ataupun ulama fasik. Qasduhum bil ilmi, minal ilmi at-tana'um bid dunya wat tawassulu ilal jah. Kemudian, wa talabul manzilah inda ahliha. Nyang geukheun ulama dunia ataupun ulama su, ulama fasik, ngon ileumèe nyan biôk geuhnyan geuneuk meujob. Ngon ileumèe nyan biôk geuneuk mita péng. Kemudian deungon ileumèe nyan biôk nyan mita keumeugahan. Kemudian deungon ileumèe nyan biôk nyan mita keududukan bak raja. Tujuan untuk beudoh, beukaya, beuhebat. Nyan beutôi Avanza, uroe nyoe ka gadai bungong hai dulé. Nyan baru ulama dunia, kiban pat dari cok man dunia di, dunia di Aceh lôn kheun lom dan lom na. Oh, teukeudi na pribadi droe, hai tauko lé geutanyoe para hadirin sekalian. Bèk jak nilai lé geutanyoe sidroe manusia nyang sangat kekurangan ilmu agama. Para hadirin sekalian, Abu Hurairah pun pernah neupeugah, udah neukheun lé Abu Hurairah, "Laisa syai'un adar min hadhil ummah min salas, hubbud dinar wad dirham, wa hubbur riyasa." Kemudian yang terakhir, "Wa ityanu babis sultan." Yang paling membahayakan bak umat Nabi Muhammad, kata Abu Hurairah, lhèe macam. Pertama, cinta that keu péng ka umat Muhammad. Kon beumakna hana galak keu péng. Bèk teuk meunoe. Nyoe, nyoe teungku-teungku sekalian bèk lé galak keu péng. Meudua boh sak seumén nyan hai leubeh lé keu teungku. Nyoe ka geureuda, ka geureuda keu péng. Kiban ka geureuda keu péng? Watèe na péng nyang bah beugeudayoe péng nyan. Nyang jeuet teukalon perkembangan jinoe teungku bak jiôh that. Jameun ngon uroe nyoe. Jameun geuchik seumur hidup, nyoe bukon. Hana peureulèe peutrön, pakon tujuan geuchik jameun cit peudamé-peudamé ureueng sagai gaji cit tan, jeuet péng tan. Meucarông-carông geuchik bak lobi keudéh u Jakarta, dijak u Jakarta, Banda Aceh, hana mupat. Uroe nyoe gara-gara ka jiplot péng lé pemerintah setiap satu desa 1 miliar ataupun 1 miliar setengah, eng ong ban saboh nyang gampông hana lé aman gampông saboh. Uroe nyoe lantik, sibuleuen kai lantak. Sibuleuen tok jeuet geuchik, hana meuteumé. Cara bermacam-macam dijebak. Imum meusaboh dan beukon. 300 ribèe sibuleuen, thom kaya peureumeun teuma. Ikeuchik proyek bak jaroe. Maka meukaru tu. Nyoe peugah lom, nyoe rab nyoe jipeudeuh-peudeuh bak gob nyan. Tetapi keuchik tok wayah peuleumah rab, maka ya NO. Jipeuleumah bak masyarakat, karu. Para hadirin sekalian, nyang keujeuet uroe nyoe karu masa boh nyan pakon, ureueng dum ka mahabbah. Mahabbah ka lheueh keu Allah ngon keu Rasul meucit, mahabbatul fulus, ka cinta keu péng ureueng. Makanya lheueh kheun Abu Hurairah. Kemudian yang kedua, hubbur riyasah, galak keu rayeuk. Kiban makna keu rayeuk, meunyoe hanjeuet keu ulèe hana siap. Meunyoe ka ék caleg, target tuju meunang. Nyang hana meunang pungo, dua macam sagai. Watèe dua macam sagai, ucok, ujong buet, peubloe tu. Peubloe peue nyang na, peubloe peue nyang na, sogok KPU, sogok polisi dan sebagainya. Pokok jih nan lôn bri ék. Suara boh lhèe neuk boh peuet neuk ikheun lé KPU. Beunam siribèe, bloe siribèe lewat, mi lhèe neuk ha tadi. Oh, ka balek. Na suara siribèe neuk. Lewat. Bèk lupa keu gob nyang caleg nyan mi lewat. Ibayeue utang droe ilèe. Utang i Bank M DPRK, péng aspirasi 300 juta, ngon peue ibayeue. Ataupun 600 juta, ngon peue ineuk bina dari masyarakat. Hana lupa nyang teungku. Mi hana lewat, cit kamoe, nyan lé nyoe. Dak jaga péng. Nyan gara-gara pakon? Gara-gara geureuda lhèe macam geupeugah lé Abu Hurairah. Nyang keu lhèe, seuréng jak bak pintoe raja. Tujuan jak bak pintoe raja kon bela hak rakyat. Peue cit bela hak pribadi. Ya, nyoe nyang cukup rela. Makanya lé Hudzaifah radhiyallahu anhu, sahabat Nabi, neupeugah bak murid-murid gobnyan, "Iyyakum wa mawaqifil fitan." Faqalu, "Wa ma hiya mawaqiful fitan, ya Hudzaifah?" Faqal, "Abwabul umara." Jauhkan olehmu daripada tempat fitnah. Beudôh murid geutanyong, "Syekh, peue tempat fitnah nyan?" Faqal, jaweueb, "Pintoe raja." Nyan beujeuet. Nyan bahaya that, nyan lagèe nyoe meungon rimueng, meunyo paih teumeungon itu, untuk meunyo paih kap. Ya, neukheun lé Abu, lé Hudzaifah. Tapi ingat, ingat, ingat para hadirin sekalian. Ban bandum nyan geugunci bak hadis Nabi, "Sinfatan min ummati idza saluhu saluhan nas, wa idza fasadu fasadan nas, al umara wal fuqaha." Dua boh keulompok daripada umat lôn, meunyoe teukeudi mereka göt, imeugöt-göt, imeuseumatéh-seumatéh, saléng meubri naseuhat, nyan göt rakyat. Göt rakyat, göt nanggroe. Teukeudi mereka imeupaké-paké sabe keudroe-droe, nyan rakyat reuloh, reuloh nanggroe, reuloh rakyat, reuloh nanggroe. Toh dua boh keulompok nyan beugöt? Umara ngon fuqaha. Meunyoe umara ipatéh haba fuqaha, fuqaha geubri naseuhat keu umara, kon geubela keupeuntengan droe, göt rakyat, göt rakyat, göt nanggroe. Neukalon Jakarta. Bèk syuhud that. Nyan mandum ureueng muphom politik nyan, hana payah peugah lé. Kiban uroe nyoe phak ka di Jakarta antara ulama deungon peumeurintah. Deuh! Nyoe bah beukreueh bacut lôn peugah, bah hana ramé. Aku meunyoe ramé that jeuet beukreueh. Tapi lôn jujur cit ayo tu. Ada ramé that kan? Ci neukalon uroe nyoe di Jawa khususnya, mina Jawa lakèe meu'ah. Bèk teusinggung. Deuh laju, toh ulama nyang peutimang donya, toh ulama nyang peutimang agama deuh. Meunyoe ulama nyang peutimang donya di Jawa, meuri ju uroe nyoe berarti adak beutôi peusalah. Adak salah peubeutôi. Nyang beutôi jih peusalah, nyang salah jih beutôi. Teukeudi uroe nyoe na ipeugah, ka peugah siat asèe nyoe kaméng, asèe peugah, na dali lom. Peue geubri keuhancuran lé Allah. Coba neukalon. Jabodetabek, Jakarta, Bogor, Tangerang, Bekasi. Banjir meulimpah raya, banjir ngop rumoh-rumoh. Meunyoe moto siap payah peugah lé, lagèe tsunami nyoe meutindih-tindih moto. Tapi nyang salah gubernur. Gubernur Anies Baswedan. Miseu lagèe tanyoe uroe jih, miseu seandainya Bapak Insinyur Abdullah Puteh, miseu gubernur dari tsunami, miseu mantong gaya ataupun Azwar. Ko tsunami nyan salah gubernur nyang hana geupeugah benteng laôt. Soe nyang peugah benteng laôt, ya, i laôt. Jadi nyan bri raya banjir, gubernur nyang salah. Man kan ka pungo. Nyan na nyang kheun lom di antara ipeugah ulama lé nyang ulama, oh. Nyan kan bala nyan, musibah. Teuma ureueng peugah, "Cit lôn tuan hai meukat, huköm nyang kulôn 10 boh. Sabab kulôn ka meukat." Musibah nyan nyang keu bala, kiban ureueng dawa-dawi lé phon teuk malam thon barô. Noh nyang peugah kheun ju sama. Muhammad nonton, na nyang peugah meunoe na peugah hana peue-peue, praya aju toleransi dan sebagainya. Macam dua haba-haba nyang meugeubri teuh bala lé Allah, mandum payah klik. Nyang sambot thon barô malam nyan klik. Nyang sambot thon lama pih payah klik. Barokon timbak u langèt, ureueng nyan mitimbak tuyup lé. Ngop rumoh bidang, maté bidang. Nyan pakon, umara ngon fukaha ka paké. Nyang keujeuet meunyoe peureulèe di Aceh beupaké, oh, beuanco nanggroe Aceh nyoe, beupak, bala beumacam-macam, beupaké ju ulama ngon umara. Nyang keujeuet uroe nyoe ibeudôh dum provokator ureueng barô akai, ipeugah, di Aceh hana lé ulama-ulama. Mandum ulama munafék, mandum ulama lanatillah, mandum ulama fasék, mandum ulama su', mandum ulama dunia. Nyan meunyo meurumpok daheu na, nyang toh ulama akhirat cit leumah tu. Nyang kon mak jaroe cong, bapak inah mak cong. Jadi tujuan nyan hana laén lagèe neupeugah lé Abu Tu. Neuk beupaké antara geutanyoe deungon ulama. Kiban reusam adat ureueng Aceh jameun. Jameun ureueng Aceh hormat that keu ulama. Keu peumimpin pih hormat that jameun. Uroe nyoe nyang tinggai hormat peumimpin, tapi kon mandum that pih di Malaysia. Nyan di Malaysia awaknyan keu sultan meudoa watèe khutubah, "Ya Allah, berikanlah keselamatan. Berikanlah kesuksesan," meunan lah, walaupun kon meunan that, bukti meunan. "Berikanlah keselamatan, jroh, beusehat kepada Sultan Agung kami, Sultan wilayah pulen, pulen, pulen nama." Mana ureueng seumayang Jumat, bèk le that, mantong 26 juta droe penduduk Malaysia. Na ureueng seumayang Jumat dah keuneuk 10 juta, jeuet ataupun 5 juta. Ha? Takoh aju nyang beutôi-beutôi meudoa watèe yakin ni 1 juta. Maka gèt bacut ini banding geutanyoe. Geutanyoe hana. Asai itu presiden lé phon takeunak, nèk, nèk, hai ini nèk hana lé. Ka keuneuk tina pada. Nyan lheueh Jokowi peutrôn kelas bacut. Keu gubernur teunak. Kheun barangkapeue, sipu sagai pakon. Gara-gara hana ipeutrôn yum tempe, nyan sagai. Kemudian lheueh teunak gubernur, teunak bupati. Nyan ka bupati jadi umat dah teunak. Bupati Aceh Barat, hak itu tadi. Ladôm beu-ikhlas, phon geuchik lé teunak. Dudoe ka ikhlas, ka carông. Teunak camat. Dudoe ikhlas, di bunoe nasib troh ikhlas. Nyoe ék. Makanya geutanyoe tajeuet peumimpin sabe-sabe. Kadang-kadang meunyoe keuliru, meutamah keuliru, pakon? Bak geutanyoe kon doa nyang lakèe, peue cit teunak sabe-sabe. Nyan ban para hadirin sekalian. Nah, nyang keujeuet penting that majlis. Majlis ilmu nyang penting. Untuk geupupuk akidah. Ha? Ilôn na cit keudè ideh geutanyoe, keudè meukat pisang na cit ideh. Teuma ilôn pisang lôn meukat ideh, meunoe pisang beueng. Agam nyang peureulèe aneuk droeneuh, ineuk côh bada pisang beueng, mé keudè bak lôn jeuet-jeuet teupeu. Lôn peunoh côh bada pisang beueng. Lôn na keudè, singoh keudè, singoh buka keudè. Peue keudè jok kon, tamsilan jih bèk salah muphom. Bèk tu, oh, keudè mandum, keudè ya habis, duku-duku dayah. Nyang situ tu rumah dayah, rumoh galeu, moto keunak ka geuhantam, peue na moto. Maksud dak, keudroe, ya gani, ya gani, neucit bèk sama guni, sang wita nyan, hei, tabloe. Ha? Ka takeureuja, peue hai tabloe teuma. Ilôn peuti, lôn jak u blang. Lôn tanaman dan lain sebagainya. Walaupun keudeh, rugoe lé, ya, tapi na hareuka. Para hadirin sekalian. Sebab watèe geupupuk inoe, taturi Tuhan, taturi Nabi. Nyoe cukup bahaya, nyoe ureueng hai turi Nabi, dum kupiah ubé raya Nabi hai turi. Hana kalon di Jakarta. Hadub tu. Nyoe darah gob kan darah tanyoe. Ijot peugah keu Nabi, Nabi watèe ubeut-ubeut tinggai ayah ngon mak, tinggai bak nèk. Ma namiet tinggai bak nèk, ka lagèe tanyoe cit meuiek dong meukeulutông. Oh, meukeureupeue, meusoe keureubeuen. Nyan Nabi barosa, kon Nabi Muhammad. Ureueng peunabi-nabi droe. Kemudian lom na nyang peubandeng-bandeng Nabi, lagi peubandeng Nabi, soe hayu Nabi, siapa yang berjasa, Nabi ataupun Soekarno? Pandailah cerita nyang bandeng ngon Nabi. Biar hana Nabi, nyan Indonesia hana merdeka pun teupeu. Maka neukheun lé Nabi, "Hubbul watan minal iman," cinta tanoh ie sebahagian nibak iman. Musoh ureueng hana cinta tanoh ie. Kacau kah di Belanda, merdeka lalu. Han merdeka. Nyang keujeuet watèe tagaji keulebihan Nabi hana cara. Di Nabi trok bak darah suci, ék suci, iek suci. Hana ureueng laén suci. Nyan asoe kitab lôn peugah, kon logika lôn, nyang mungken logika lôn. Darah Nabi Muhammad ijma suci. Meunyoe na darah nabi laén khilaf, na peugah suci, na peugah najis. Kemudian, ék Nabi ijma suci, dikheun ijma sepakat mandum ulama. Tapi nabi laén khilaf, na peugah suci, na peugah najis. Kemudian, iek Nabi lagèe nyan cit, ék Nabi lagèe nyan cit, ijma ulama. Kon sekedar suci mantong. Meuteumé keulebihan lagèe Ibnu Zubair. Lheueh beubekam Rasulullah, Ibnu Zubair geubah darah lôn. Jawab Ibnu Zubair.